Osajidwa abatu kubasirani zimene wapanga president wa dziko lino Dr. Chakwera atangofika mu mzinda wa Blantyre lero pa 11 October 2024. Ndipo video imeneyi zimenezi president wachita kamba pokuti anthu ambiri Amafalisa nkhani zosiyana-siyana makamaka ena kumanena kuti Akudwala ndi wapita ku chipatala kunja, ena kumanena kuti president sali bwino, koma president wapanga zimene wapanga mu videos. Ndipo taonerani kuti president wapanga chani atafika mu mzinda wa Blantyre lero lino pa 11 October 2024. Mawa uchama kota tu 9 kumbukani tangu tipasa chithunzi kuti kunali zotani, waona zotani? Zona blessings mtsogolo wa dziko lino President Dr. Chakwera afika mu mzinda wa Blantyre, ndipo ndege imene anakwera yafika ndendende kota tu pa Chileka International. Ndipo ena mwa akuluakulu amene anandi mtsogoleri ndi nduna yazofalitsa nkhani komanso akuluakulu ena akuchipani. Ndiye tikuyankhula pa mtsogoleri wafika pano pa clock tower. Tikuona kuno kuti anthu ndithu ndosangala malo ano muchingamira mtsogoleri wa dziko lino pamene akudutsa mu mzinda uno wa Blantyre. Anzathu otola nkhani mumakhala ndi mwayi wapadera kuti mumatha kucheza ndi akuluakulu aboma mwina ngati nduna yofalitsa nkhani mwina mpata umene usunatheke, ungatipatsa chithunzi chanji kuti panopa pachitike zotani? Ndi chikhulupiriro zaona kuti mpata ukapezeka amene nankhulira ndi nduna yazofalitsa nkhani mtsogoleri wa dziko lino akhale akucheza makamaka ndikhozanso kufotokoza pakadali pano ndi mtsogoleri wa dziko lino akuyenda ndithu ndi anthu pano pa clock tower wa galimoto yake ndithu. Zikomo kwambiri. Kumbukani padakali pano president wa dziko lino Dr. Chakwera akuyenda ndithu ndi mayi wa fuko Madamu Monica Chakwera kuyenda kubaibisa anthu mkatikati mwa gulu limeneli pamene ndithu zikuoneka ngati akhale akuyenda ulendo onsewu. Tiyeserapo kuti ticheze ndi akuluakulu ena omwe koma ndusanakuziwe tamangire Chakwera. Taonani wina kumati president Chakwera akutuwa puwala. Taonani muzichambula zimenezi. Ameni kumwamba kulemekezeke. Chabwino mwina chifukwa chani kwabwera khamu lochuluka kwambiri udakali mmawa ku Blantyre koma kukoneka tikuwadzadza kwambiri? Unooni mmawa anthu akupita kuntchito koma taonani anthu anamva zokuti akuti ayi president Chakwera wadwala, kubwera kumene kudzaonetsa chikondi chawo chimali nacho pa president Chakwera kuti asatana Amafalisa nkhani zawo zabodza koma Mulungu amachititsa anthu manyazi. Nde zachitika mu nthawi yokuti president Chakwera akhalanso akubwera kudzagwira ntchito kuno. Ndi nthawi imene anthu onsewo anati ifeyo sitigona ku nyumba, tidzuka abwera munsewu muno anthu 5 koloko ya mmamawa akuti nkhani yake tikaone president Chakwera uchakuti wapuwala uchakuti wafayo tikamuone. Ndeti kuti president Chakwera ndi uyalapayo anthu akayamba kuthamangitsa nkupeza kuti angokutukwana udzaziwe kuti akulephera akangotukwana zuchitika kwaipa basi wa opposition akhale pansi. Mwina mutipasa chithunzi kuti president ali chigawo chakumwera patatha pafupi yesi kuti asanabwere agwire ntchito zotani? Kunoko ali ndi zinthu zingapo paja mukudziwa president anabwera kuno sabata zapitazo akhazikitsa masukulu amene akumanga koma ndalama zake zidapezeka pochokera ku mpikisano wa golf umene amakhala nawo chaka ndi chaka. Kuteku panopo ayambitsanso mpikisano umene uja wa golf uja kuti umenyerenso ndalama zipezeke komanso kupyolapo president ali ndi nkhani zimene akapite kuja kumasi ku sukulu akhazikitsanso ndondomeko ya zipangizo zosika mtengo za ndinocho kuno pamande kuzalewa mboma kuteku pose kuti mvula ikuyamba kubwera anthu afuna kuti agule zipangizo. Tinalengeza kuti zipangizozi zilipo president akuti ndikatsikulire zimenezi kuti anthu alandire zipangizo zimenezi aziyamba kugwiritsa ntchito zawo komanso zipo kuna kwa sabata ya thunthu kupitirira pamenepo ndipo akhala akupita ku Lero kapita kugwira ntchito zina chakumasiku amakubwera tikhala tikulengeza. Koma taonani mu mzinda wa Blantyre, taonani poponda palibe, taonani anthu manja mwamba pena paliponse akuti Chakwera.
mneneri wa boma komanso ndiwe mwamayang'anira ntchito ya misonkhano yokopa anthu kapena ntchito zokopa anthu mchipani chimene chicho cha Malawi Congress. Tikupitirirabe pang'ono ndi pang'ono kupita ndithu ku nyumba imene ya Sanjika. President akuyendabe mwadzuka bwanji? Ndadzuka. Dzina lija tikumbuseni. Dzina langa ndine Hofumale Makande. Ale pankhani za ndale. Chakubweretsani kuno ndi chani? Ine ndabwera kuno kuyenda limodzi kuzalandira president yathu kuti zipita mula zambiri. Ndiye ndikudabwa kuti akutenga kuti president wake akuthamanga, simuona akuthamanga. Akuthamanga. Ngabali zimene nthamanga class. Ndipoti anthu kumva zabodza ndikumazitenga kuti ndizaona. Aone okha. Ngati kuno kusawu ndafuna ndikwawo. President wa Malawi. Munthu akhala kwawo kandi apite kuti ndi Malawi ndikwawo. Ndiye ndifuna kuwasingiza Malawi kuti munthu wabweranso kwawo. Ndathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Ndili nda regional chair chipani chimene chicho cha Malawi Congress, olemekezeka Simbi. Ulendo umenewu ndofunika bwanji olemekezeka? Olemekezeka ulendo wabwino, ulendo wofunika kwambiri, ndipo ndife osangalala chigawo chakumwera amene akuonera paone kuti tindi Chakwera afika kwawo kumwera. Tonse Amalawi tiyeni tigwirane manja, mtsogoleri ngati uyu atipasani Mulungu ndipo tikondwere chifukwa tapeza mtsogoleri chauta tatipasa. Tonse tigwirane manja kumene tikupita, tonse tikapereke vote ya Chakwera. Khamu lochuluka ndithu labwera kudzalandira President Dr. Lazarus Makathi Chakwera. Inuyo ngati akuchipani omwe mukuyang'anira mchigawo chonsechi zikutanthauzanji? Zikutanthauza chimwemwe anthu asanatekedwe m'magalimo. Akumabaibi wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera pamene akuyendabe ndithu kupita ku nyumba ya boma, nyumba imene iyo ya Sanjika. Apapa ndikhale ndikuyankhula ndi Omwe aliso mu mndandanda umenewu. Zikutanthauzanji khamu la anthu lochuluka kubwera kuzachingamira mtsogoleri wa dziko lino? Tikamanena kuti Amalawi ndosindikira, Malawi sanganamizidwenso ndi zimenezi. Mama wanga tuno tauni yonse kutseka ana Chakwera, mabodza abakiri mu Lusi TV, bakoza TBB onse ali m'madzi. Anthu akumukonda Chakwera, anthu akudziwa kuti mavuto alipo mdziko. Kaona Chakwera tembekezo, akuona utsogoleri wa mphamvu, akuona zinthu zabwino. Chifukwa chake mukuona kwimbi Chakwera chamulandira Chakwera. Siko mukambe mwina sapule zikwapatsa kuti akonda president wa dziko lino. choyamba ndi utsogoleri oyanja ndi Malawi. Palibe mtumbuka, palibe mchewa, palibe muyawa, palibe mulomwe. Ndifa Malawi. Uthenga amene akulalika Chakwera ndi umenewo. Chachiwiri ndi zitukuko zosasankha kunsanje kuchikwawa kuchitipa kalonga lilongwe kosekwa kumwe kuna kuti anthu adzikhala mwamtendere atsikambirana umenewo kumkonda Chakwera. Munakapo mongodusa kuti ayi pakhala pali mabodza ambiri anthu osatira chipani chanu mwatsimikizira zotani mwina ena uyu ndi mtsogoleri wa dziko lonse la Malawi. Chakwera ali fit 100%. Akuthamanga munsewu, akukwera njinga ya moto lero omwe ali bwino kwambiri. Mabodza atana mazandeke aona kuti sizikukwira tinamizira ndabuka lero adzionera okha bwera
ndathokoza kwambiri olemekezeka amene ndi olemekezeka zamaboma ang'ono komanso amene pani chimene chicho cha Malawi Congress padakali pano khwimbi la wanthu likuyendabe motsatira mtsogoleri wa dzino Dr. Lazarus Chakwera ndipo tikudutsa pamphamba ni mmene njonena kuti President wa dziko lino akuchita zijamati ma push-ups apanga ndithu kangapo konse pamene papa ndi pamaloboti opita kusanjika nawona olemekezeka akunkuyu nawonso akupanga nawo mwakanika kumaka pamaso pa president munthu uyu ndi wathanzi nkhani ndiyakuti anthu anenezo kuti president wamwalira kapena akudwala kapena ati mikono yake yatani mapusha pamapanga apa mikono yake ndi imene apa anthu angodziwa anthu amene akuthamangitsa ndi akhangotukwana udziwa zoti akulephera amene ukhoza kuyamba kuyenda bwinobwino ati pipi imene amba kutukwana wamwalira ndakuza akamaza kuthamangitsa munthu ukazangomva mwakuti mwako wayima amene uja wakuti aya ati pipi aya mbona zochi Chakwera wamwalira omwalira amaoneka chonchi ochoka amene wawa ndi olemekezeka Moses Kunkuyu Dr. Chakwera ndithu pansi kuchokera pa clock tower kuyenda ndithu kufika pa maloboti amene wawa tsopano zayima akwere pamene papa kupitiriza ulendo umene uwo opita ku nyumba ya boma ndi mwambo wano kwambiri padakali pano president akuwevabe anthu omwe asonkhana pano akwera mgalimoto ndithu ndi mayi wa fuko Monica Chakwera pano ndi pang'ono ndithu akwera mgalimoto kulupita kuti posachedwa apa akhale akupitirira ulendo umene uwo opita kusanjika tinachezapo ndi anthu ochuluka komano mfundo zomwe tingazigwire nzonena kuti Dr. Lazarus Chakwera yana mchigawo chakuyambirira ndi masewero aja a golf omwe ndithu cholinga chake chenicheni ndikuonetsetsa kuti apeza ndalama zothandizira ana osowa msukulu za ukachenjede za mdziko muno osakhala zokhazo komanso ngozi zogwa mwadzidzidzi thumba limene ndi lomwe munachokera nkhani zomwe ya msanje eziwiri apita kwera imene iyi makoma onse anapasuka china chilichonse Dr. Chakwera adaona vuto limeneli anachotsa ndalama ndithu kuchokera ku thumba liro yatsopano yomwe akakulira yapitayo ndi kali pano mawali akhale akukatsogolera ntchito imene ndi cholinga chopezanso ndalama kuthumba limene keza kuti kulakalaka
zo miliyoni ndipo omwe akuyendesa zikuoneka kuti zikulongola apezapo kale ndalama zochuluka ndipo pali chiyembekezo choti ndalama zimene kuchuluka kuposa pomwe anayerekezera pa 600 acha nde ito ina yomwe president wa dziko lino akhala pambali pa ntchito imeneyi mmene timacheza ndolemekezeka mkukuyu anakamba ponse kunena kuti pali chilingaliro choti mtsogoleri wa dziko lino akhale ndithu akutsegulira ntchito ya Chakwera atangofika mzinda wa Blantyre lero kuthamanga ndithu kuthamanga kumenya mapushapu kuonesa Malawi kuti mphekesera imene ikutchukayi komanso uthenga waboza umene akufalisa ndithu ndi wabozadi. President wathu ali bwinobwino Chakwera kufika mzinda wa Blantyre kuonesa ndithu kuti ali fiti akuthamanga kumenya mapushapu kupanga china chilichonse chimene wina alisangapange kuonesa kuti iyeyo ali bwinobwino ndithu. Zikuchitika lero pa 11 October 2024. President Lazarus Chakwera proving wrong to the Malawians amene akufalisa nkhani zoyipa kapena kuti zaboza zomati iyeyo sali bwino.